Buatc lungh yaac gau, mingh saau gaax ndoqv lorh haaix duqv mingh mba'mbiauz aqv. Muoz-doic aac, gorx-youz aac, caux jienv mingh mangc gaax mbiauz nyanc diux fai mv nyanc oc. Lorh haaix duqv mingh aqv. Ih zanc naaiv yie yiem nyei biauv, yie jiez gorn mingh aqv oc. Buatc da'bauv fai mv buatc oc. Laengz zingh mbuo tengx yie mangc, laengz zingh camv-camv nyei. Daaih taux naaiv maaiz gaeng nyei dorngx daaih lauh. Yie mingh maaiz gapv nangc nzung. Mingh buatc se gaax duqv fai mv duqv. Ih hnoi lauh deix mv duqv mingh aqv. Loz-hnyangx mingh liuz taux ih zanc mv duqv mingh aqv. Mangc gaax haih, ih hnoi haih lauh haic mv duqv daaih aqv. Domh cuangv ndaauv nyanc ndaauv, hlo nyanc hlo. Seix zaangc naaiv domh cuangv mingh. Ninh mingh taux beiv ninh mingh dorh ga'naaiv wuov ba'nor, jauv mbungh mbungh mbienv mbienv nyei, mbatc mbiauz loh. A'hnoi mingh maaic duqv license liuz, taux ndoqv daaih loh, maiv janx oc. Ih hnoi aac, janx hiuv duqv maiv mbiauz yaac mv bei, fai hnangv nor mv bei hiuv aqv. Taux ndoqv daaih, dangh gueic zoi i ziex buv ndau mangc gaax. Mbiauz nyanc fai mv nyanc naaiv wuom buatc, wuom maiv nzang aqv, wuom buatc hlopv nyei. Taux ndoqv daaih loh, muoz-doic aac, mangc gaax mbatc mbiauz, wuom hapv. Se jienv yie mangc mbatc mbiauz, dangh mangc gaax haih dongz nyei fai mv dongz. Yie zoi njiec ndau norm dorngx naaiv. Hello, ih hnoi daaih taux ndoqv daaih yie zorqv diux zoi jienv guaix naaiv zuov, zuov mangc gaax dongz nyei fai mv dongz. Naaiv mbuo naaiv gengh lorz nyanc lorz hopv naaiv. Yietc hnoi hnangv yietc hnoi, yietc nzunc hnangv yietc nzunc oc. Maaih deix naaiv yaac siepv gau, maaih deix yaac mv duqv. Cuotv taux daaih zoi jienv dongz nzunc yaac, cingx jangx dongz nzunc nor, siou maiv hingh. I nzunc buo nzunc nzunc dongz nyei, zanc yietv siou yaac haiz jienv dauh maah yaac mv kuangx mv zuqc zaaix ndutv yaac. Mv duqv naaiv yie. Siou nzunc daaih zoi, ganh zoi longx deix mangc gaax. Naaiv gaeng zuqc buatc mv haih dongz aqv, daic aqv. Norm nor se buatc dongz deix nyei. Hnangv nor nor, gorngv ninh dongz dongz deix nor, deix nor mbuo se gauh maaih deix. Zuqc zoi go nyei mv bei lorqc naaiv. Zoi duqv fatv haic. Ih hnoi naaiv yaac maaih deix nyutc nyei, yaac maaih nziaaux nyei. Taux ndiev ndoqv, taux ndoqv liuz, buatc maaih wuom nor, daaih mbuo daaih hiuv duqv gorngv naaic maaih mbiauz aqv. Zoi jienv goux buatc mv dongz, ih hnoi jiex hnoi, hitv jiex hitv. Seix zaangc mbatc mbiauz mienh maaih noic cutv aqv. Maaih noic ding aqv, ndongc mbuo hoqc haaix nyungc wuov, ndongc mbuo mbatc mbiauz naaiv nor, se mv guai camv baac guai zoqc lorqc. Seix zaangc ndiev mienh naaiv gengh maiv hiuv duqv mbuo hnangv haaix nor lorz nyanc lorz hopv nyei jauv naaic. Mouz mienh naaiv dauh dauh oix gau, zuov deix hoqc sou hoqc nzaangc nor yaac mv ndongc naaiv jienh, mv hiuv duqv. Taux loz-hnoi die maa loc njaaux mbuo nyei jauv mbuox mbuo gorngv, Muangx waac oc, zoux ziangx horngh ziangx horngh oc. Mbuo hungx daaih kouv haic, oix zuqc hoqc guai deix. Yiem mbuo deic-bung aeqv, daaih gorx ndiangx-gorx nyanc ndiangx-dueiv, yietc doic, yietc doic nzipc yietc doic, dorh dorn dorh jueiv hlo daaih, maaih sieqv bungx mingh gan mienh zoux mbuangz, daaih mingh gan mienh zoux gong, jangc dorn, yungz duqv dorn daaih, gorngv auv nzuonx daaih, daaih uix die uix maa, daaih duqv naaic hnangv, mv haih zoux mv cuotv nyei buonv ziex. Mbuo loz-hnoi naaic gengh fanh zoux duqv mv donx hnaangx nyanc, yungz duqv jai, yungz duqv dungz. Yungz duqv jai, yungz duqv dungz nor se daaih gorngv weic maaih banh zeic nongx haic aqv. Yaac ndutv nyei aqv. Duqv nyei gaih mbiorqc mv bei. Dongh diuh ga'naaiv naaiv ndaauv haic, haih baav mbiauz aqv. Aengx zorqv nzunc, zorqv nzunc dangh gorngv liuz zuqc ganh. Ganh njiec dangh diux. Gorngv taux mbuo loz-hnoi, die maa dorh mbuo njaaux mbuo ziangh horngh. Die maa njaaux mbuo nyei waac naaic, njaaux naaic, nyungc-nyungc longc duqv zuqc nzengc aqv. Maiv nyungc gaengh guangc. Laaix mbuo ganh mv muangx waac, zoux mv ziangh horngh aqv. Zoux ziangh horngh nor daaih muangx die maa gorngv nor daaih mv benx camv yaac benx zoqc aqv. Mbuo lunx nyei ziangh hoc, haiz mienh gorngv nyungc yaac mv muangx, mv gamh nziex mingh siou naaiv, jiex naaiv jiex wuov mingh nziaauc, zuov duqv hlo daaih nongc auv nongc nzuonx daaih maaih dorn maaih jueiv mbuo gox ni zanc aac, mbuo gox daaih liuz, jangx zuqc die maa nyei waac yaac zaih maanz liuz, zoux hnyouv yaac zoux mv cuotv aqv. Daaih nzengc aqv loh, mbuo ziouc dingh dorngc ninh nyei ziangh hoc mv zoux banh zeic liuz nor, daaih maiv ziangh hoc aqv. Mbuo mienh naaiv yietv buangv fanh qaqv yietv njiec liuz nor daaih zoux mv cuotv nyungc aqv. Dongh mbuo jaax faaux wuov, cingx daaih zoux hnyouv yaac zoux duqv cuotv. กำลัง henv, maaih fing maaih soqv ziux mbuo yaac maaih haaix nyungc yaac tengx jienv mbuo zornc zinh zornc nyaanh yaac gengh duqv. Mbuo zoux duqv kouv nyei gorqv gengh duqv daaih. Maaih deix yaac mv zuqc zoux kouv yaac gorqv duqv nyei. Mv deix jauv naaiv ziangh zien maaih nyei, maengc mv hnangv maengc. Maaih deix mienh maengc longx, njien-youh nyei cuotv seix daaih, longc auv nzuonx daaih maiv ziex hnyangx zoux butv zoih butv zieqv, kuh yiem kuh nyanc. Maaih deix longc auv nzuonx daaih zoux mv cuotv banh zeic, zoux mv cuotv mv benx. Maaih deix yaac die maa maaih zinh maaih nyaanh, dorn-jueiv yaac haih nzipc jienv zoux benx mienh. Maaih deix dorn-jueiv, die maa maiv nyaanh, dorn-jueiv ziangh horngh deix ninh yaac haih zoux banh zeic daaih haih maaih zinh maaih nyaanh yiem naaiv seix zaangc lungh ndiev. Haaix nyungc yaac maaih haaix nyungc nyei. Ziouc dingh naaiv, hnangv mbuo gorngv nor, oix zoux jienh naaic, aqc dingc aqv. Zoux lueic naaic, i buo ndorm mangv lueic aqv. Zoux hnangv nor, seix zaangc ndiev mbuo mienh naaiv, naaiv gorngv aqv, mbuo oix zuqc jangx zuqc domh mienh nyei waac ih zanc naaiv zaih maanc liuz, mbuo maiv haih daaih njaaux mbuo oc. Mbuo muoz-doic ziex dauh fin-soqv nziex weic ih hnoi yie daaih mba'biauz gorngv gouv, gorngv taux mbuo nyei jauv-dauh longx meih dorng jaa daaih zoux mienh zoux seix hnangv nor zoux nor nyanc aqv. Daaih taux ndoqv daaih buatc ganh nyungc nzengc aqv, cuotv norm siang-hnyangx daaih liuz, gorngv mv duqv daaih nyanc oix daaih nyei, daaih taux ndoqv daaih zoux jienv diux liuz mangc aqv, zuov yaac mv buatc dongz. Daaih mangc gaax, se jangx dongz nzunc nor, siou gau za'naaic mv duqv, duqv aqv, ba'gotv mv bei fai mbiauh-nzei mv bei, nyanc nyei nyanc deix, tor daaih haiz jangx maaih mbiauz nyei nor, siou taux ndau yaac buatc mv maaih aqv. Zanc deix mienh aah, samv haic naaiv mbuo siou jienv mbiauz taux ndau nor ninh gorngv mbuo diuh hlang mv jiem nor ninh cuotv daaih ninh kuangx jienv nor zoux baeng baeng dangh zoux mv duqv haaix dangx fai mbiauz ndutv nyei oc. Jangx cuotv taux daaih yietc norm sie mv maaih la'gorngv maiv janx daaih mv bei nor, haiz ndoqc deix nyei, haiz lengh nyei. Naaiv maaih doic nor zanc se maaih janx daaih se mv gamh nziex. Maanc zuov mangc gaax, zuov yietc dim i dim jiex mingh liuz gorngv buatc mv siau nor daaih, mv siau loh, ih hnoi daaih hnangv nor. Gorngv gouv, gorngv taux mbuo loz-hnoi diex maa njaaux mbuo nyei jauv, jauv-dauh longx meih yiem mbuo longc nyei auv daaih zoux mienh zoux seix yiem naaiv seix zaangc lungh ndiev. Maiv hiuv aqv. Mienh maiv hiuv aqv. Yie ganh nyei nza'hmien naaiv yie loz-hnoi daaih domh mienh yaac daaih mv maaih nyungc. Daaih gorx ndiangx-gorx nyiex ndiangx-dueiv mienh hnangv, yiem jiem-hlang yaac daaih yungz jai yungz dungz hnangv. Biaux jienv njiec taux Janx-Taiv, biaux cuotv Janx-Taiv bung daaih yiem sunx se daaih nongc auv daaih liuz, se daaih 80 nyei hnyangx-daauh nongc auv aqv. Nongc jienv daaih 81 aqv, maaih sieqv aqv. Nzauh dingc lorqc, mienh mv hiuv yie naaic nzauh gau. Gorngv auv haih maaih gu'nguaaz gorngv mv maaih. Baac gorngv yie hiuv duqv gorngv auv maaih gu'nguaaz faaux sin liuz nor, mbuo caux jienv ninh nzauh aqv. Nzauh taux yungz cuotv daaih liuz se daaih haih njien-youh. Mbuo mienh naaiv hiuv duqv mangc mv buatc maengc gamh nziex haic, haic ninh gorngv sieqv dorn aeqv, yungz yietc baan gu'nguaaz liuz, yietc dauh gu'nguaaz liuz mv benx naaiv nyungc. Liuz nor, ninh cuotv deix seix maengc aqv. Mbuo jangc dorn aeqv, yiem deic-bung mingh goix ndiangx, zaqv liangx goix ndiangx nyei mienh, yietc norm yietc hnyangx cun-gaeng faanh mbuo zaqv njiec nzengc, mbuo goix liuz mbuo mv buangh mv benx naaiv nyungc mv zuqc ga'naaiv baqv ga'naaiv mborqv mbuo. Liuz nor mbuo cingx daaih haih duqv njien-youh nor, mangc mv buatc maengc. Haih hnamv yaac maaih, haaix nor duqv njien-youh nyei jauv. Njien-youh jauv daaih mbuo ganh i hmuangv. Longc jienv auv nzuonx daaih daaih, mv haih haaix nor. Yiem sunx zoux mv cuotv haaix nyungc. Cuotv ziqc sunx mingh maaic gong yaac mv haih mingh. Yiem dingc sunx zuov hungh jaa uix, uix liuz daaih zuov jienv daaih naaiv nyiec guoqv hnangv nyei dorc weiv mbuo daaih ndaangc guangc yie mbuo ganh nqa'haav. Doh doh naanc naanc nyei daaih caux Janx-Ba'miuh, caux Janx-Laauv, caux mbuo mienh, caux buoz-touh, juangc mbiauh lamz nyanc duqv buo biei hnyangx, biaa hnyangx, se daaih zoux duqv sou dorc weiv yiem bung lorz duqv Janx sponsor zoux duqv sou daaih lapv, se daaih haih duqv daaih. Yie mbuo zungv zoux gau sou ndortv mingh, Janx zungv dorh yie mbuo nzuonx huaav sunx wuov mbun mingh zungv ga'dangh nzuonx huaav Janx-Laauv bung aqv. Daaih nzauh gau lorqc, daaih taux sunx nyei ong-zeiv mbuo mingh gan Janx maaic gong, yunh mbeux daanc zuqc daic aqv. Daaih zengc nduqc dauh maa ganh goux jienv yie mbuo, zanc daaih i dorn maac ganh hnangv. Bun lai bun maiv bun hnaangx, mbuo i dorn maac ganh i dauh ganh naaic, gengh se yietv hlaau nduqc korqv i korqv hnangv, samv maiv buo korqv duqv loh, gaux aqv nor. Zorqv bun orv bun dauh orv mbuo daaih yietc norm jiex zuih yietv lorngx njiec, ov, camv yaac haqv deix gengh guangc, haqv deix cuotv mingh bun diqv dien hnangv. Gorngv maaih orv mbungv camv hniev nor daaih, daaih zungv mv duqv aqv. Taux ziangh hoc janx jaaix lui-houx haiz bun mbuo oc. Mbuo mienh zuqc bun deix mbuo nzueic deix nyei maah, fai haaix nor maah yaac mv duqv. Zorqv janx nyei ga'mbongh, janx nyei lui-nqomz lui-ndaauv wuov, sunv naaiv naaiv mbuo nyei nor, mbuo i dorn maac duqv dungx mv deix nor. Haih fungc zoux daaih jienv nzuonx mingh daaih zuqv mv benx zuqv, haih zoux yaac mv benx. Gengh hnamv yiem sunx ndortv naanc dingc aqv. Yie hungh zeiv ndortv guangc yie mbuo mingh. Nqa'haav yiem 80 norqc jienv auv daaih liuz se daaih maaih buo dauh aqv nzunc naaiv. Daaih hnangv mbuo gorngv nor, mienh zoqc naaic, aa daa naaic daaih mv haih gaux nyanc aqv. Mienh samv deix nor daaih liev longc nyei nyienz mv dongz. Ninh mbuo mienh naaiv doh naanc haaix nyungc ciem zingh yaac siouc jiez daaih aqv. Mingh gorngv kouv ndaangc aqv, njien-youh nqa'haav. Njien-youh ndaangc aqv, nqa'haav zuqc kouv. Gorngv mbuo mv haih zoux, mv haih yiem, mv haih nyanc nor, ninh mingh hnangv naaic nor, mingh gorngv gouv. Yie mbuo naaiv doh naanc haic oc. Mienh samv deic-bung gorx-youz mv buatc hnangv. Yie mbuo naaiv gengh loz-hnoi haiz die maa gorngv taux ninh mbuo doh naanc dingc aqv. Mingh gan mienh ngorc hnaangx, mv maaih nzauv. Gan mienh zoux ih hnoi gong, nzauv mienh zanc mv zeiz gorngv ndamv nzauv bun, mienh zanc zorqv nzauv ziemx wuom daaih bun. Yietc hnoi duqv yienv wuom hnangv, nzauh wuom hnangv. Kouv dingc aqv. Liuz aengx caux jienv mingh wetv hieh ndoih lo haic. Mienh zunc jienv mingh mangc, mienh gorngv, O, mv zungh naaiv nyei ndoih. Mbuo nyei naaic mangc duqv yie mbuo wetv jiex wuov, duqv wetv jiex mbaengc ndau, mbaengc mienh hlang njiec ga'ndiev wuov, wetv mv duqv nyanc wuov dongh deix nor mbuo nyei ndoih, mbuo wetv dongh deix nor, haiz maa mbuo gorngv aqv. O, gengh jangx zuqc domh mienh nyei sien zingh ih zanc hnamv mingh hnamv daaih funx ziou dingh daaih dorh jienv maa daaih naaiv nyeic guoqv cen daaih se yie mbuo yiem duqv 10 hnyangx ninh zingh. Maaih siouc nyuonh nyei, ninh ziangh yiem duqv naaiv, ninh duqv naaiv 94 hnyangx oc. Cingx daaih ndortv yaac 1920 ninh cuotv seix. Ninh nzuonx seix nyei 2015 naaiv hnyangx oc. 1976, yie mbuo taux Janx-Taiv deic-bung, 77 nyei dorngx, yie ong-zeiv duqv mingh gan Janx maaic gong, heuc naaiv sunx heuc mingh maaic gong, ninh mbuo Janx-Taiv hnyouv doqc hnyouv cunv naaic mingh zaeng yiem mbeux wuov ndiangx, ninh ong-zeiv mingh bouh ndiangx dangc zuqc daic nyei oc. M'normh doic, doh doh naanc naanc nyei hnoi yiem, se longc auv nzuonx daaih sen daaih yietc zungv maaih gorx-youz fingx congv nziou weic dauh dauh tengx jienv sen daaih, maaih fingx congv ziux jienv mbuo sen daaih lorz nyanc lorz hopv, sen daaih maaih gaux nyanc gaux hopv nyei lorqc. Ih zanc sen daaih mv zuqc gorngv nzauh, mv hnangv mienh deic-bung mienh wuov gengh maaih jaa-haauh fu'jueiv hnangv, sen daaih zong baengh jiex duqv nyei. Sen daaih haiz gorngv laengz zingh yietc zungv fingx congv nziou weic dauh dauh. Mbuo yaac doh naanc jiex daaih kouv dingc aqv. Sou maaih deix zungv gorngv mv taux aqv. Loz-hnoi nyei jauv aac, gorngv deix yie haiz maa mbuo hnangv naaic gorngv liuz zuotc duqv deix ninh mbuo waac daaih gorngv bun mbuo muoz-doic gorx-youz gan sorngh gan muangx. Yie maa mbuo naaic ndortv naanc dingc aqv, doh naanc dingc aqv, domh mienh. Yie naaiv yie benx wuov dieh faix nyei fu'jueiv, dieh hlo fu'jueiv nyei dorc mbuo nyei muoz-doic gorx mbuo zungv ndortv nzengc aqv. Zengc yie ganh dieh faix fu'jueiv hnangv. Sen daaih hnangv nor gorngv deix duqv benx longc mv benx, mbuo muoz-doic tengx yie sorngh tengx yie hnamv. Yie zanc sen daaih gorngv mbuox muoz-doic tengx jienv dauh dauh maaih fingx maaih sokv ziux jienv. Cuotv siang-hnyangx daaih, janx nyei siang-hnyangx daaih loh. Ih gaux nor, biei mong naaiv hmuangx aqv. Ih zanc naaiv lungh aengx hnoi ndaauv aqv. Hnoi ndaauv muonz hnangv loh. Yie mbuo naaiv deic-bung aac, yietc hnyangx tiuv nzunc ziangh hoc. Ih hnoi yie mbuo tiuv mingh wuov ndaangc, cuotv hnyangx mingh wuov deix tiuv da'nqaang yietc norm ziangh hoc. Mv hnangv mbuo Janx-Lauv deic-bung. Janx-Lauv deic-bung aqv, mv tiuv mong aqv. Hmuangx yaac dungx wuov, nziouv dungx wuov, daaih longc norm mong aqv. Mv baac gorngv mv duqv mbiauz nzuonx gorngv deix waac buang bun mbuo muoz-doic ziex dauh domh nzoih maaih fing maaih sokv ziux jienv. Longx aqv. Yie naaiv mingh wuov douc longc nyungc yaac duqv haaix nyungc aqv. Bye bye.